Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga karba silo silang kumadan idi poleri kelas asara telu. Eloki mabu salah sedina bepa ugi ia narito bepa sawela. Asekku Aisyah Zahra Samsir, nomor urutku 3. Asekku Nuralif Kairani, nomor urutku 25. Asekku Naila Putri Ramadhani, nomor urutku 24. Asekku Anissa Prila Majid, nomor urut 7. Asekku Nurfaika Akila, nomor urut 26. Asekku Aisyah Maulana, nomor urut 4. Betuanna sawela poleri ada wela dikuasani wela nasaba bepae mancaji papirenu laori punai sara Sore kuane usahana ini mawela. Ia perwakilan kelompokku kalasa asara telu. Tigalenna kesempatan mabarakae eloki mebu bepa ugi sawela. Pamula-mula mapasediaki Lebu asepulu gola cela kue pelak kaluku atoang minyak bakje. tano ni labu A10 badokok. Napa panokni kaluku pura-paru si batu. Panokni cekde pekje. Dari kota cepur manen ni panon ni ta cedek wae pelah. Si pagaruk manen ni letu ta campuruk manen. Dipak lebu-lebu, dipak lampek-lampek, dipenyek-penyek. Elok ni disanggara sahur lae. Nasanggara milo ni diangkat. Dikere-kere beki gola celae Bara mageti macolo. Dipanoi wae cekde. Napa dipanokni gola celana. Dinasuni gangkana masonri. Masonri ni golana jadi launi dipanok bepana.